Teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ cawˬ ve k'awꞈ jaw g'uˇ suhˍ, tuˬ yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ ve ngaˬ nyi ma shiˍ haꞈ yuˬ leh, gu sheˍ ngaˬ jeꞈ nehˆ yoˬ. Nuˬ nehˬ leh kuˬ ve kehˬ ve nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ pon hpehꞈ tcuh gaˇ. G'a va kuiˬ ngaˬ ve peuˬ kuiˬ, awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ ve peuˬ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Teˇ cawˬ ve k'awꞈ jaw g'uˇ suhˍ, tuˬ yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ. Daꞈ kehˬ ve k'awꞈ jaw g'uˇ suhˍ, tuˬ yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ. Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo 2025 hk'awꞈ January ha pa te leh June ha pa hk'a gaˬ g'a ve yehˇ ve hpu taˇ caˇ laˇ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ g'a ve hpawˇ lo 10 pun teˇ pun, 17686 mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ kuiˬ 2825050, pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ 1420200, Sunday school 2438850, shiˉ k'aw jiˇ 2465750, paw nyi aˬ htuˇ bon lawˬ ve 2291000, caˬ hk'a 10 awˬ pon 40000, mvuhˇ coˬ coˇ yehˬ g'a ve 5630800, awˬ pa awˬ e awˬ nyi chaˇ g'a ve 830000, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 8675000, mawˇ ngaˬ kuiˬ g'a ve 88000, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ 146550, yaˇ miˇ awˬ moˍ 4440100, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 3432150, yaˇ ehˉ awˬ moˍ 19890900, bawˬ daꞈ kanˉ 40000, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 2830000, tuˇ raˬ nuˆ yehˬ lonˉ leh sanˍ hkanˇ g'a ve 2830000, awˬ kaˍ awˬ nu g'a ve 997,500, g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 283367850 hpehꞈ ve yoˬ le. 2024 hk'awꞈ htaˇ cawˬ taˉ ve 9814210, g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 295138260 g'a taˍ ve yoˬ le. Yehˇ ve hpawˇ lo kanˉ te hpaˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ piˇ ve 40500, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 6869200, bawˬ daꞈ kanˉ awˬ pon 14229400, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ awˬ pon yehˇ ve 4953700, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve 6550600, chaw suh chaw naˬ ga ve 22000, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve 2210800, aˬ htuˇ shinˉ nyi 3892300, suhˆ veuˬ ve 51 shehˉ leh 5 meunˍ, mvuhˇ coˬ cuˇ yehˬ yehˇ ve 33 65 900 ha, saˉ naˉ kaˉ awˬ pon yehˇ ve 1323,525 baꞈ, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaˇ yehˇ taˉ ve 747,700, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi 1015 ha, laꞈ shawˍ piˇ ve 149,007 meunˍ, caꞈ hk'eu awˬ pon yehˇ ve 135,747,900 ha, tuꞈ hkaˍ haꞈ g'awˇ ga ve hkawꞈ shehˉ, mawˇ vuiˬ ve 23,905 ha, teˇ naˆ awˬ pon yehˇ taˉ ve 255,500, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ 24,005 meunˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ 72,356 ha, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 128,693 ha, CRE 363,028 ha, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 113,453 ha, ceˇ caoˬ yehˬ gu ve 5,006 meunˍ, tuˆ raˍ nuˆ yehˬ lonˉ awˬ pon yehˇ ve 33,490, Church Media Ministry awˬ pon yehˇ ve 17,610, bon yehˬ gu leh yehˬ suhˉ te chehˇ ve 557,883 ha, awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ ve 1,252,800 ha hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 27,772,825 baꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ taˉ ve awˬ hk'aˇ leh 244,902,035 baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Baꞈ hpu awˬ hk'aˇ leh 18,60105 baꞈ, hehˆ paˍ hpu 124,760, Canadian dollar 55, US dollar 10 leh Korean won 1000, baˬ liꞈ k'uˉ SF 110 awˬ hk'aw lo 2,157,419 baꞈ leh 26 pehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to dawˬ yawˇ hk'e behꞈ, caˇ laˇ chaꞈ paˍ saˍ laꞈ uˉ dawˇ neuˬ leh saˍ laꞈ uˉ caˇ laˇ, hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ saˍ laꞈ mvuhˇ henˇ venˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui hpu taˇ yehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hpu caˇ laˇ g'awˇ paˍ geh lo k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ zeˆ yehˇ a ve teˇ hpaˍ ca na nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui aˬ htuˇ hpu tanˇ g'a taˇ piˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui hpu tanˇ taˇ ve teˇ yanˇ aˬ htuˇ shinˉ nyi gaˬ k'o awˬ hk'a leh, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ jaw ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui KLBBS tehꞈ k'oˆ ve ceˇ tuˬ nehˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, laˬ tuˬ ve 2030 hk'awꞈ hk'e gaˬ k'o le, ngaˬ hui chi vaˬ tawˍ aˉ leh vaˬ hkuˇ shuˉ awˬ kaˬ lo miˬguiˬ bvuhˇ taˍ ve cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ lonˉ bvuhˇ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ oˇ paˇ lo jiˇ tawˆ e tuˬ awˬ pon gu laˬ taˍ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ maˇ chehˇ-oˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le g'a yuˇ hpu tanˇ ca leh te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ aˬ htuˇ shinˉ nyi ve hpu tanˇ tiˉ k'o ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Oˇ ve pa vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'a shuˍ ehˍ, yaꞈ nyi shawˍ g'a ve hpu tanˇ chi awˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve hpu tanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve hpu tanˇ awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, cuˇ yehˬ ve လှုပ်ရှားမှု activity laiˉ ceuˬ ve awˬ pon k'o yawˇ hpu tanˇ ca chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. Oˇ yaꞈ nyi k'o, aˉ poꞈ yawˇ aˉ poꞈ te hawˇ ve ceˇ, aˉ poꞈ 10 hk'oˆ ehˍ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ 10 hk'oˆ ehˍ feu laˇ ve k'oˆ mawˬ le. Chi pa taw leh, oˇ tawˆ e kuiˬ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ k'oˆ pehˍ laˇ kuiˬ awˬ oˇ kaˬ lo cawˬ ve 10 hk'oˆ ehˍ ve awˬ hk'a leh, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ ehˍ yuˬ k'oꞈ e piˇ a sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve shaˉ nyi a leh le, teˇ hk'oˆ ve tiˉ k'o 20,000 hpu tanˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˉ poꞈ te a leh hpu tanˇ ca ve, aˬ miˍ shawˉ hpaꞈ nyi k'o ha pa liꞈ te a leh hpu tanˇ ca ve, December gaˬ k'o yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ campaign te leh hpu tanˇ ca ve chi hk'e te ca lawˬ a leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpawˇ lo yawˇ hui kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ paˆ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa hpu tiˉ k'o မြို့နယ် hpawˇ lo piˇ a ve k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu tanˇ ca leh yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi tiˉ k'o aˉ poꞈ ceh tiˉ, aˉ poꞈ leh aˬ htuˇ hpu tanˇ ceh tiˉ yoˬ naˉ neˬ le. Aˉ poꞈ 10 hk'oˆ ehˍ ve kaꞈ ga veuˬ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon leh, hpu tanˇ teˇ hpaˍ ga tanˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, chi teˇ shiˉ k'oꞈ e peuˬ a ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ aˉ ve teˇ hpaˍ le, maˇ k'oꞈ e, maˇ k'oꞈ e gaˬ ve vuiˇ ve teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi bon lawˬ ve hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ aˬ htoꞈ shinˉ nyi te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့, a chi awˬ ne maˇ te maˇ g'a ve kanˉ yoˬ naˉ ne le. မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက် ve awˬ te maˇ g'a, a shu te chehˇ ve k'oˆ kaꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve pa taw le. တိုက်ဖျက် paˍ k'awꞈ te chehˇ k'o k'awꞈ te maˇ laˬ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ, maˇ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh gu taˍ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh awˬ hk'aw leh bon hkawˇ kaꞈ na leh bon kaꞈ lawˬ leh, bon tanˇ kaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ nawˉ teˇ shiˉ bon lawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ hkawꞈ naˍ riˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 81 hk'awꞈ beh leh 82 hk'awꞈ hk'aw gaˬ ve a pi shaˍ ma dawˬ henˇ daꞈ pawˇ, a sho-eˬ htaˇ leh ngaˬ pa hui cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a dehꞈ ga laˬ te laˬ taˉ ve yoˬ le. A shaꞈ mawˇ la leh peˍ seˍ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ le bon yehˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ laˬ ve ceh-oˬ le, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo le hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ laˇ ve, bon lawˬ kuiˬ lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ cawˬ taˍ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tan awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh taˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, teˇ g'aˇ ve i jaˇ-oˬ ve ngaˇ hinˉ g'a keu g'a tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e le. A shu yawˇ ve yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ k'o yawˇ g'awˆ leh piˇ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ leh yaˇ kawehˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh shinˉ nyi bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ to hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi ha lehˬ ve chaw geh k'o ha lehˬ ve teˇ geh le, hawˬ ve dawˇ haˍ ve chaw geh k'o teˇ geh dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o venˇ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi, yehˬ awˬ baˬ awˬ tawˉ yaˇ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ peuˬ kuiˬ deˇ deˇ le, miˬguiˬ chaw tuˬ kuiˬ miˬguiˬ lehˬ maꞈ ca yuˬ e ve kaꞈ shaˉ naˆ-oˬ, liꞈ k'oˆ te k'oehˬ chi hk'e ve laꞈ taw k'aw hk'e g'a tuˬ ve kaꞈ, awˇ ngaˇ hinˉ teˇ meunˍ maˇ piˇ kaꞈ shu maˇ bvuhꞈ laˇ. K'o chaw tuˬ kuiˬ miˬ k'oˍ duˇ ve kaꞈ awˬ shehˉ maˇ heˆ kaꞈ shu maˇ duˇ laˇ. K'aw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, liꞈ nyi shehˆ shehˆ ve k'o awˬ hk'aw leh toˇ htaꞈ pyaˇ ehˉ paˇ neˇ k'oˆ lehˬ ve ceh g'a ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ le le bon lawˬ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, niˬ caˬ seˍ ehˉ ceh iˉ kaˆ ceh taw piˇ tuˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ cheꞈ neˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ teˇ yehˬ ve ngaˇ hinˉ ceh g'a ga piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw naˬ htaˆ k'oˆ a hpehꞈ ve le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo naˉ tawˇ paˉ te suhˍ nawˬ hk'aˇ bawˬ hkuˆ hk'e ve k'o, yawˇ piˇ chaw hk'aˆ keh le k'o, oˇ paˆ ve kaꞈ g'a keu, g'a cawˬ paˆ ve kaꞈ g'a keu chehˇ ve aꞈ, g'a keu ve law tehꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ ve tehꞈ shawˍ leh, chaw suh chaw naˬ ve hpu tanˇ g'awˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˇ hinˉ k'oˆ ve awˬ shawˍ teh ve yoˬ. Chaw hteˇ k'oˆ k'o maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve naˉ, ha lehˬ ha k'a te ve k'o awˬ meuˍ awˬ meuˍ hpoˇ taˆ e ve teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ ma te kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve pa taw g'a te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw, maˇ te maˇ hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ dawˇ nyi leh ha lehˬ ha k'a te ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ jiˇ loꞈ e g'a tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˇ shaˍ leh, bon awˬ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui caˇ e lo k'o, shaˍ ma Doris Lin ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Christina sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ loꞈ sheh uˉ caˬ shawˉ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Keˍ Hkeˍ Hto sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ nawˬ hkaˇ uˉ iˉ sawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ htaˇ le shaˍ ma Noˉraˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nawˬ hkaˇ chaw nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi chi mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, bawˬ hkoˆ wanˬ hoiꞈ k'o uˉ yaˇ laˇ ve yehˬ hk'aw lo yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ moˍ k'o awˬ hk'aw leh uˉ shaˍ moˍ eˬ leh dawˬ miˇ miˇ haˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. K'o suhˍ nawˬ hkaˇ bawˬ hkoˆ chi mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ k'o, uˉ mawˇ sheˍ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na jiˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'ai veuˬ. Ngaˬ chi teˇ shiˉ hk'e awˬ biˬ nehˬ dawˇ nawˇ shinˉ nyi geh teˇ geh le ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh awˬ biˬ shiˍ uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Chi